¡Toma el puto! ¿Eso qué es, serio? Es que les he enseñado un poquito a hacer un barco. Por favor, que chulo. No, porque no lo enganchas aquí. Y haces una bandera. Sí. Pones la hoja un poquito arriba. ¡Vámonos! Vamos, venga. Después nos vamos a ver. Venga, pa'lante. A coger un... Jaime, Marta, ¿os vais a ir solos? ¿También así? Sí, iba bien también, era la forma. ¿De dónde está la catarata? Sí, se me cae una roca, me tiraba ahí como un tobogán. ¡Mira dónde nos vamos a bañar! Mira. Ya, pero mira, mira, mi palo voy a tirarlo por aquí. Hombre, verá, lo llevo muy bien. Como te caigan los lloros, que encima te doy. Qué chiquitita la cámara, ¿eh? No, todavía no. Que todavía no. Mira, más agua. ¿Encontraremos algún animal? Sí, son grandes. Pero no más que tú no, ¿eh? Venga, vamos, bájale muy bien. Vamos, Claudia. Claudia se cae. Bueno, los hay. ¡Atrás! No, el primo va ahí. Sergio, esta piedra la has sacado. Compré una piedra. ¡Vamos a seguir! ¡Vamos! ¡A ver! Hola. Creo que la vez ha salido, Sergio. Sí, ya ha salido. ¿Quieres jugar? ¡Es por aquí! ¡Es por aquí! Estoy aquí abajo. No miro ahora. Papá, tío. Claro, no vamos a morir. ¿Qué? Ah, que hay más antes, ¿no? Lo que pasa es que hoy es imposible estar en un sitio solo. Esperemos que no venga de ahí. Pasadito sí, así la antes que guardar.
Noelia, Noelia. Ten cuidado, Claudia, Claudia. Ten cuidado, échate un poquito más para atrás. Más para atrás. Mira, fue muy caro. La llevó hacia la cocina de Vamos a como mínimo, ¿verdad? Mira, vamos chicos, ¿eh? Esto por otra vez. También está acostumbrado al trapo del campo. La que se caiga no llora. Ahora con la mano en la... Serio, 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 para atrás. Dani, ojalá por ahí. Sí, dame también. La marcha cogió el barco que yo he hecho, pero que está terminado. Ahora, numerarse. No me cayó, papá. ¿Se ha caído, papá? Ven. Lo metíamos con él. Tú sí que eres un somalero. Voy a llevar cordón corto. Claudia, vamos. Claudia, vamos. Cabeza. No tiene nada en la cabeza. No, es mi siento de mamá. No, pero no se miente, mintiéndole. Venga, ven, vamos a pasar. Tienes ahí a Cicarri parado. Pues por eso, venga, no te pares ahora. ¿Cuántas horas tiene de grabación de esta cámara?